Inten! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inten! Nay, kunak man no napan kan ija barangay hall, inteng. Naa, apay aya amadanagan ka no sa anak pay anapan. Ay, di mo ka di makita. Nga uray dagiti kagawad mo, kat kanayon damot amala daw. Salpag mo dagi dyan. Ibaga ka masapa na. Kim ka na yung dalata maladaw. Agbartag na ngamin iti rabi ay. Ay, kasano, kat isumot nga min ti aramid mo. Naa, Ay, kat tuladen da ka ah. Ala, ingkakit din, tanay, aldawan. papanak aya. Ay, no, inteng. Ay, mangsursurdo ka kaday. Tadamagang pailaan no sa dino ti papanam. Ah. Ay, ayan nagtay balunot ko. Ay, sus, delikado. Darasak ti magna ijilikod tirwangan ta pumanaw ako na. Hay! Inteng! Oops, ah. Hay! Kastam ka di amapan ija barangay hon! Naa. Pangis ta chinelas mo! Kan pisang day tasandaw! Ay, pangis ngagpaisot ti chinilas ka. Tay pay pisang gayam asandok ti suot ko. Ay, just kay. Adak dito barangay hol. Ngam awan man lauray may sa akagawad wano tanon ditaw. Makapasuron. Good morning, Kapitan. Ada umay ko yuman kun ka, Kapitan. Anya dayjay, tanasapsa papailangkit at damanan parikaw. Apay, nabartek kakadimanin. Ingarod ka aruba may akabugusor ko. Adali nabsing na nga ordinansa ti barangay tayo, Kapitan. Anyat linabsing na nga ordinansa. Saan ka day? Nga idi naudi ang meeting ti barangay kat imbagayo aparit ti agpur iti basura. Unmat! Pweso dita. Nangruna iti silupen. Plastic, ta makaperdi iti salunat. Di ngamin ka aruba may. Madamati puor na iti kaldeng. Si kamot, basura ti maiparit apuran sa nakalding. Ayan na dita ngagpupuor ta intaman arayaton. Naimas ti kalding, nangruna no adda arak a partner na. Sa dino ka day, ti papanam, Kapitan. Pumanaw ka mo. Adda papanan mi ka ni Sidraw. Si kapay lati ag duty dito i barangay hall. Sa payawan mo't ni Sekretaray, asino nga iti kadwak ditaw. Adda kamintun, kalpasan ti kwa. Anya ako, Kapitan. Ay kwa, ibagak tunton sumangpet kamay. Inkamin. Naa, pimanaw dan. Agmay sa akmanan dito barangay hall. Ngam inton pa nagaawat iti honorarium, present da amen. Nay, adda kamat gayam dito Kapitan. Inawis da ka kaday. Uray didak inawis atasyak ti kapitan. Apa inawis da kamat? Uray didak inawis. Naangot ko ti mapupuuran akaldeng. Na, Isungay maya kun Adamat awit ko nga arak. kaduam ni misis mo? Saan ko akadwa, Kapitan? Adda napanan na. Kain may mayat no awan. Tapno di nakparitan no adda kayat ko apapanan. Ay numaminsan, lapod nga agpaiso ti babae no adda kayat nga aramiden. Ay day tangarod ka, Kapitan. Saan tayo ang makaaliwaksay no addada? Pagibaunak nga tamat ka ni Banang tapno pumanaw pa iji balay. Inton bigat, Kapitan. Adda papananta. Adda kailuk-luk at Aristobar ijay ilay. Mapantay jay. Kapitan, ayan ngay ni Kwaraw. Isu ko matipagluganan ta. Ay adda na panan na. Mayat ko manukadwa ta iti papananta. May mayat no saan ta kadwa tapno di na idanon ka ni Banang anapanta iti may sa Aristobar. Ay gaya man niya. Ay na, ipapas ko ti agbalaw tawan ni bakat kaw. Ay samit nga mo di Banang ti papananta. Ta siguradong agungat dayjay no madamag na tinapananta. Isungarod akay kayat ko asaan ta akadwa ni Kwarog ta agipulo. Gumatangak man iti base, Kapitana. Nay, asino ti uminom iti base? Di mo kunaan asika ti uminom, Milba.
Pagsangwan mi kanila kay ko asidro, kapitana. Imbis amapan aginom ijay ile. Igatangak langan, tajay kami balay nga aginom, kapitana. Mayat tinapanunot mo, Melba. Mailisi pa'y iti disgrasya. Nung amin nabartekan dagiti lalaki kat asidag kadakwada ti disgrasya. No ijay pa'y ile ti paginumanda iti arak. Isua, tapno may lisi iti disgrasya, kapitana. Ijay laengen balay nga aginom. Maray, napanan ka din ni Kapitan. Awan manan dita barangay hall. Awan, kunam. Kat no nasapa mo't asimrag. Kuna na amapandita barangay hall. Awan dita barangay hall, Maray. Uray ko mano ada ni Kwarog, awam maut. Napanan ngay nga taday jay nga inteng. Tiamok kat dita barangay hall tinapanan na. Ay, awan manan tao dita barangay hall, Maray. Idikal man ang nag-duty Iso nga ita, sa balik kumamot ati ag-duty. Kasta ay Ay, kasaritak tuman ni inteng itinalapat. Apa man na sumagpait. Ay, napanan na nga tangay. Imbag tanda na ginatang mo abasay. Mapanak ko kay iji ilay. Sayang laang ti pagplitim amapan gumatang ijay ile. Inton kwan, malemanan no agawid ka. Aday nalam apulutan ko Agpinikpikan ka iti manok, kuno pato. Anyapay nga Ado mo di tati mabalin at iliwan na manok kuno pataw. Basta saan mo nga iraman, ti saan tayo amanok, kuno pato. Ado nga mindag iti umar-arubayan amanok ken pato ket. Ay, saan ba? Yak makayat ti makarma ako nada. Imbag dito'y balayan apaginumanta. Tano mabartag ka, iturog mon. Saan ka pa'y laamapan lumugan iti tricycle nga gawid? Mala, tayo nakmang tiliw iti pataw, uno manok. Ay, agawid tension. Ang mga no agungat ni Banang. Ay, imbag kanyak Kapitan. Awan ni bakat kung agungay. Uray agumaak nga ginom. Kayat mo tiyag bati. Agawid aktab no sana makapungtot ni Banang. Ay, alangan mat amabati ak dito'y Kapitan. Ay, no agawid ka, ay kahit agawid ak matan no jak pampanunutan nga dagungat. Aginom tapaya. Day tamat nga rod ti parekot no maminsan. Imbag matlajay agmay-may saak iti biyag. Gapo iti no. Kaya't mo tiyag may sa. Ay, una yan ti kasta nga itsuram inteng. Nagdalos ka apimanaw itay bigat. Ita, anya ngay day nga itsuram. Kaskala naggapo iti basuraan. Da kami nimparamid da kada kami iji ilay. Nag-community service kami. Kidi ko nag-shot kami. Kasta? Ay, saan ka nga ron amap-mapan iti kwarto ta akasta ti itsuram? Ingka pa'y agdigos, nagsukat ka. Tunto na itan. Sukat-sukat digos. Agila dakat dito'y papag. Adakan ka na ita, inteng. Basta saan ka amapan agilad ijay katre. Dita ka pa'y, tada papanag. Imbagta na mati iti imbagak. Mayalis ko magayam ti alipospos ni Banang. Awan sa matan linahon ti butay abase bakit? Nabartag kan, iso ngayon kan maturugan. Ingan sa kumatang iti may sa tabitin. Maturog kakit din, tawanan ti igatang ko. Ingatang ko iti bagas kan masida ti kwarta. Di nga ako magatang iti masida. Dama nga ron na parte apataw. Ingatang mo kumay iti base. Mamaminsan ay ti panlangan. Anya nga iti sidaan inton malam kan inton bigat. Mangtiliw ka manan iti sidain. Ado manok ditakan pato. Apay di ka la mauman no iso nga iso ti sidam. Basta nakabulon na abase. Sana ka mauma.
Kat, kasanon ti kabalay mo asaan amang nginom? Kanayon kumutten amakita ni Pari Dalmas nabartag, Maray. Ay, win nga rod. Manipod awan ni bakit na. Kasjay na matay. Inton ko nakaala iti sakit na no kanayon nakasjay. Ay, numuna kat ibaga nakit din amayat ka no agmay maysa. Tapno awan mang pawil iti panaginom na. Kaya't asawunday ta anapat patagkan ko na ti arak. Ngam ni bakit na. Ay, kaslakastan mare. Ay, nun ni inting lang ti mangibaga iti kasta. Ay, panawa kon. Tamakita naman, no kabailan na ti agbyag nga is-iso. Wen nga roda, makapainsulto nga agpaiso ti kasta nga ibaga ti asawa. Imbag tawan asawa. Apay anak kailad kayo dito'y tambak, tata. Ay, nagsakit mo tantiroso ka. Diyak maibturan. Inak agpaarayat ka ni Kapitan. Mapanak ijabalay da. Alaman nga raw. Marikatan na ka talaga. Ikarigatan nyo nga rod ti mapan ijalinong. Tainak ibaga ka ni Kapitan. Ay na, agyaman na tanayra na alimabas ka dito. Sige nga rod, tata. Panawan kayo pa'y. Ay na, Kapitan! Ni Tata Dalmas! Amangan numatay ije tambak ti taltalon na! Anyat na pasamakin ko na. Ay na, nakailad ije tambak, Kapitan. Yay. Marigatan ka no iti sakit ti tiyan na. Sapay awang kadwak, awan ni Kwarog. Sino nga iti kadwak ang mga rayat kan ko na? Nilakay ko kumaangam na panmo nagarado ije bantay. Mangayab kayo na iti daduma atanod, Kapitan. Ay, sige. Inak iji barangay hol, tabarang adatanod ijay. Ibagayo kadagiti tanod, ang mga lada iti pangindayunan niyo, Kapitan. Indayon! Ay, kunak no ipaguyod mi. Kayo ay tapno mabalin nga ipaguyod. Ay, ad-addan amarigatan. Arak tumot ngamin nakanayon ti paunag na. Di pa yan mangmangan. Ay, awan pa panan na no saan akas ti pagbanagam. No arak metin into naram. Kapay pabasulam man ng ti arak. Amom nga, no ada sa bali ang makagapo, no apay ang nagsakit ti tiyanda. Ay, masiguradok nga arak ti makagapaw. Apay ngamin nga inuman nyo, kat nagingal mo't kan napait. Naingal ka napait nga. Naglamuyo tupay nga agayos iti karabukob. Ay, ingkakit din. Tapno matulungan nyo, jay kumparay. Ay, apay ang nagida ka nga awan pungan kan ikaman mo dito'y tambak pare. Tulungan na, Kapitan. Marigatan na. Ay, alagarog ta pagkatanda ka ta ipaidada ka itilungon. Ay, isti indayon, gaya. Itindayon na, pare. Taipandak iti ospital. Ay, uwin, ipanda ka ta barang makasambot ka pa'y. Ay, magkatak nga roden na, Kapitan. Si kasundak, tanakapsotak una yan. Ay, saan nga ta may mayat no agsat tayo pa'y? Mga no pumiksa ka. Ay, agkakapsot na talagan. Ay, ala. Ay, ibagkat tayo, taipan tayo di ospital. Kumusta, Pari Dalmas? Anyat kinuna ti doktor? Nakapsotak pa'y, Kapitana. Pangasim ka di Awagam ko manibakat ko. Kasapulak matgayam. Sige, tawagak ni bakit mo. Ay, amumot siguro itan ti patag ti kaadda ti asawa. Uwain, Kapitana. Kasapulak gayam ni bakat ko iti biyag ko. Iso, anapatag ti asawa. Tano adarigat mo, iso timang tulong kan ka. Pangasim nga rod Kapitana. Tawagam. Agbabawi no apay nga imbaon ko anapan iti lugar ti kabagyan na. No kasta, si kamot lati nang ibaon kan kwa na ijay. Wen, Kapitana. Nga may iparit na nga ginumak. Wen, iparit dagiti babae nga uminom ti asawa da,
Tadi da kayat ama isagmak kayo. Kasjay. Uwan, Kapitana. Maawatak itan. No apay nga iparit ni bakat kao akanayo nak nga uminom. Nadamag mo ka din tinapasamak ka ni Tata Dalmas. Apay ni Tata Dalmas. Nakitak itay bigat anak kailad ija tambak. Impanda kapitan ija ospital. Kat na-ulcer ka no. Gapo iti kaiinom na. Kay inom na iti. Adaya mo't tao adi uminom. Arak ti kayat ko asawan. Pakaalaan ti sakit tinalabas a panaginom iti arak. Ano ka na yung ti inom? Ngam no drink moderately ako mayat At dalat tarason mo. Ngam alwadam. Tanukas jay mati mapasamak mo. Awan kwarta apag pa-ospital mo. Ay, kabaranggayan! Sana dakas ti uminom iti arak. Nulakat sagkabasit laang. Drink moderately. Ako nada. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdengeg.